nigo bona abanyanyimbo kurwa segetaseni kyanyanchwa banyariko babaguchakyo botuki rimo ryoka maiga y'umubiri bw'umusaho yomo gutoka nyumba mwaye gasireti ubugima se cinchira cyubo tutukanu asekeria yamate yanyariko bakegwesokya nagoteba nigo umusaho yanyariko baga kubura sama tukobono nigintu kirere gutoka nyumba mwaye umubiri oye kore neri musuribe asensemerie kenyoro kyabo matara asensemo ya iranda ebunge ya kitutu cha Chesota se county ya Kisii umubiri nyagusira nigo rusi wa sensemeyo na kuira gwikase nkendu ya Kisii Teaching and Referral Hospital kero abanyanyimba abo bachakire obutukiri muryoka gochikomanya ninki kerete umusaho igagosira obugima bwa yase cinjire cyo cyo botukano muri kito Julie Kerubo no robot rwa senchero bwikira abamenyi bekinyoro kyabo matara iranda sublocation kitutu cha Chesota county ya Kisii nigo babokire no moichano asomoga koyo mu bw'imyaka gatwa gusiri ubugima bwaye ase cinchera cintutukano korengana ne amatenya gusira nigo rinusuri abarikuru kurwa senyomba ya Thomas Mboya ase batagora na konyora umuberoye twale ko na mambi gasi yokurimiga simembasi ali omagendo twalengereri urukumburi nyakinge ke gyatyo kaika namatebi to kumanya uranyore ne unabakuma umurubo cyavuga nese kwete mabo turagenda lakini njomo yo no nyangire twaende gasi yiyu twaikase gasi uitora gukorera twanyora nere tayo nere nabwata matanga kerabwata matanga twatige binto twairana na changa nare gukora kagasi kande igo baiguna ande arufu inegenderete twacha ralinacha enswe yurango yane ante bitane kuchimata ali turararigere liki twatagura twanyora mungwano abati mugete yurango ya nigo bateba Thomas kobo monto mokiriru otabwati nkwana na banto boigo okogendeke bagokya ikinsa cya mambi na kuirana kero bwa misire oyo nyawasira ne nduyana tom Mboya gasi aya gona ne kuboke kemambyo gande town okore gasi aya nando chamara wapi go mwayo sa nyumba urara tabwate mu rugiyo ndondi gwensi ramwe nona amazi wikere nabone twaje twanyora ara iyo nyumba sireti ogumugwaye nakabokire mambyo enda town ebyale okora town tinkomana nande bunale wocha munagoso nyumba mwana takangeteire maitenga na tari go chegi monto kagoso kimambi ngoraigo ogoni gagukira gukwana nande magora bagocha butuko gukwani oso nyumba nzira na kora gagochegyo nigo omokonyi bw'umugambi bw'ensemeyo ene kege korekyo nakwenekia ase asabire abasaye gotamenya boka iryo konyoro obokonyi karokende kyababereire Charles Nyauso mwazi sanchivu subdivision iranda yako location enjena no report bono mambinga Thomas Mboya osirire utokire nyumba ya gutyoka so lende na ikiroro na confirm na no mine na ba ari rumuntu kuri gitando gwikanse ikitinguri kikamwerera na ende ngo request yaba murabaito mumenye n'abantu nyumba takobera ebieka ara no muntu no twaro bakungu tukura bani ibintu byaberega abakonyora umuntu kunyara kungura usakwa match gingo reporter ya Egetaseni Kyagetembe TV ninche Julie Kerubo.